Golpes en mi lancha. Nunca le había tenido miedo al mar, la verdad desde niño me ha gustado estar muy cerca de él. Yo nací en Guaymas. Crecí entre redes, anzuelos y olor a sal. El mar siempre fue mi casa. Pero aquella madrugada me enseñó que hay cosas allá afuera que no deberían existir. Salimos 4 en la lancha. Era una noche pesada, húmeda, sin luna. El agua estaba extrañamente quieta. Demasiado quieta podría decir To. Al principio todo iba normal. Tiramos las redes y esperamos. El silencio era tan profundo que podía escuchar mi propia respiración. Entonces sentí el primer golpe debajo de la lancha, un golpe seco y muy fuerte. Pensé que era un tronco o alguna corriente rara, pero luego vino otro, y otro, siempre en el mismo punto, como si algo nos estuviera siguiendo por abajo. Mi compadre Martín se asomó con la lámpara. No veo nada, dijo. Pero su voz no sonó muy convencida. De pronto el motor se apagó. Así, sin aviso. Intenté arrancarlo, pero no respondía. El mar dejó de moverse. Ni una ola. Ni viento. Solo nosotros, flotando en la oscuridad. De pronto algo pasó debajo de la superficie. No era un pez. Era demasiado grande. Demasiado largo. Se movía algo lento, como si nos estuviera rodeando. Sentí que el aire se me fue del pecho. Martín volvió a asomarse, esta vez más inclinado. Yo iba a decirle que se alejara, pero no alcancé. Algo lo jaló, pero no vi manos ni mucho menos vi una cara, solo vi cómo desapareció en el agua negra, sin un grito, como si el mar lo hubiera tragado. El agua ni siquiera salpicó. Me quedé congelado, todo se quedó en silencio y nadie hablaba. Los golpes volvieron, ahora más fuertes, como si eso estuviera intentando subirse a la lancha. La madera crujía bajo mis pies. Y entonces fue donde esa cosa emergió. Una sombra larga, retorcida, apenas visible bajo la superficie. Donde debía haber ojos solo había oscuridad más profunda. Sentí que me estaba mirando. En ese momento el motor encendió solo. No pregunté cómo. No miré atrás. Como pude subí a Martín al bote y aceleré hasta que las luces del puerto que aparecieron a lo lejos. Nadie nos creyó cuando contamos lo que pasó. Dijeron que fue una ola, que Martín perdió el equilibrio. Pero yo sé lo que vi, sé muy bien lo que experimenté y jamás se me olvidará lo vivido. Aún me cuesta dormir cuando escucho el sonido del agua golpeando el muelle, pues siento esos mismos golpes debajo de mi lancha como aquella vez, esperándome. José Carlos Martínez. 42 años. Sonora, México. Si te gustó la historia, apóyanos con tu like y dando en seguir. Gracias.